Koş kavga edecek. Senin gözünün güzergahında bir problem mi var yoksa yürek mi yedin lan? Ne diyorsun lan sen? Hayırdır Yasin abi? Yok bir şey yok. Bir şey yok. Arkadaş adres sordu da gözüne navigasyon takacağım şimdi. Sağlık amaçlı yani. Bak şimdi birader. Hayırdır ya? Sen gelsene. Oğlum. Sen çeksene senin önce. Çek senin önce. Tarık yapma. Tarık yapma. Seda geç sen Seda. Yanınızda kadınlar var. Bizim de var. Ayıp ol. Ayıbı senden mi öğreneceğim lan? Bas git. Abla dur sen. Abla dur. Abla dur. Ya beni polis